Ok, saki haram, ser frer, ser, parmi bann prinsip ki nou bizin kone. Li sifi ki enn dimoun, li fer enn lintansion ferm lor enn kiksoz ki haram, li gagn mem pese. Mem li pa fer li. Pou nou konpran kifer pe dir nou, res lwin ar sa ki haram. Seki li sifi enn dimoun, li fer enn lintansion ferm lor enn kiksoz ki haram, li gagn pese la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Innama dunya li arba'ati nafarin." Dunya, li pou kat kategori dimoun. Abdun razaqahu Allahu malan wa ilma. Enn serviter, Allah inn donn li kas, Allah inn donn li konesans. Li pran sa kas ki Allah inn donn li la, an servan konesans ki li ena, li gard bon relasion familial. Li depans dan semin Allah. Li depans lor so bann fami. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa se meyer dimoun ki ena. Ki dimoun la ena? Li ena kas e ki ena, li ena konesans. Li kone kot sa pou depans sa. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Abdun razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuqhu malan." Deziem, se enn dimoun ki Allah finn donn li lakonesans, me li pena kas. Li pena kas. Linn aprann, wi, linn ekout khoutba, linn met an pratik, me selman pou depanse, li pena kas. Me selman li fer bin niyat sadiqa, avek enn bon lintansion, li dir, "Si mo ti ena kas sa, mo ti fer parey kouma entel." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sa de la vinn lor mem nivo. Li ena konesans la. Li kone kot bizin depanse. Fot de mwayin, zis avek so lintansion, li dir, "Si mo ti ena kas sa, mo ti pou depans parey kouma li." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sa de personn la vinn lor mem nivo. Trwaziem dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Abdun razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu ilma." Enn dimoun ki Allah inn donn li kas, me pa'nn donn li konesans. Li fer fasad lor later avek sa kas la. Li pa gard bon relasion familial. Parski li gagn kas, kouma nou dir, ant parantez, li zis diverti li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa se pli move kategori dimoun. Trwaziem e katriem, se enn dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, se enn dimoun ki pena konesans e li pena kas. Omwin trwaziem la, li ena kas la, la. Katriem la, li ni ena konesans, li ena kas. Me selman li dir, "Si mo ti ena enn tigit kas la, mo ti pou fer parey kouma li." Li pena kas la, li, en. Zis avek so lintansion, "Si mo ti ena kas la, la, mo osi mo ti pou fer parey kouma li." Li la, se kisannla? Se sa trwaziem la. Vedir, mo osi mo ti pou res dan lotel. Vedir, mo osi mo ti pou diverti. Zis avek so lintansion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa annahuma", sertennman sa de la, "fi wizrihima", konsernan zot pese, zot parey. Omwin trwaziem la, li ena kas la, li. Li'nn diverti omwin. Malgre ki se pese. Twa, to pena nanye mem twa. Zis avek to lintansion ki to'nn fer, to gagn mem pese. Donk, sa dimoun, letan ou dire dimans, li'nn pran so lagazet, li'nn met devan li, letan li zet lor koude, enn kare anba dan so drwat, li trouv rezilta loto sis sif, letan li gete koumsa, li trouv kagnot la inn ariv 21 milion. Li dir, "Ey, mwa dan so plas sa." Kouma to dir sa, twa dan so plas, to gagn 21 milion roupi de pese san ki to'nn tous enn roupi ladan. Get lintansion kouma li inportan, ser frer. Komie parmi nou zis ar get bann kiksoz? Si mwa mo ti dan so plas sa, si to pa bon kot to ete la, la? Si twa to ti dan so plas, li omwin li dan so plas la, li'nn gagn li, malgre li gagn pese la. Twa to pa resi gagn nanye mem. Ki to gagne selman? Enn sir to gagn pese la. Si avek lintansion pe montre nou res lwin ar sa ki haram, ki kalite aksion la pou pli pa bon?